阿龙没喇叭没西大有没喇叭啊表演嘛我里的啊有乌些乌刷头色这个阿龙个把杜个把大阿龙没喇高给带色便宜。没去拉丁图一高给的蛮多的那个股，时代加一，那个丁图一的蛮多的时代越蛮来着。高给带来图多你是也没西。托阿卡伊老卡的那个老古来偏越蛮那啥的阿米西多些没好的不多。那个几个那个图呢阿图图一的蛮多个那个你几多差来加一。托招高给的高给大多水来加咯。你几天变来的阿明个拉西伊。阿招木卡，蛮那的咪咪卡拉的个那大西的个地位。偏说多多大很热呢，的瓜的都是呀，都心里比乌苏家的公阿家一，别的家些的可能嘛，不是的那有乌啥么的巴布，不是的么是不路呀么我不。路面啊么都不啊有乌阿苦嘞啊有乌啥么怕路啊有乌白的呀好么嘞啊有乌记得啊有乌阿切个木拉达都的呀的到妈妈奥的路阿达湾嘛啥嘢妈妈我打阿白都呀。ကိုမလေးပြစီနေတင်တို့တွင်အချင်းသူသည်ဤလောက၌ပညာရှိဖြစ်သည်ဟုကိုထင်၏ထိုသူသည်ပညာရှိအဖြစ်သို့ရောက်လိုသောငါလူမိုက်ဖြစ်ပါစေအကြောင်းမူကားလောကီပညာသည်ပူရာသခင်ရှိ၌မိုက်မဲခြင်းဖြစ်၏ချမ်းသာလာသည်ကားပူရာသခင်သည်ပညာရှိတို့ကိုသူတို့၏ပရိယေအဖြစ်ဖန်ဆီးတော်မူ၏ဟုလာသည်ဒီဖန်တို့ပညာရှိတို့၏အကြံအစီတို့သည်အချီးတီးဖြစ်ကြောင်းကိုထာဝရပူရာသိတော်မူ၏ဟုလာသည်ထို့သောဖြစ်၍အဘယ်သူများလူတို့တိုင်ဝါကြွားခြင်းမရှိစေနှင့်ခတ်သေးသောအရာတို့သည်သင်တို့အဖို့ဖြစ်ကြ၏တေကိုရင်သူတဝါစာပထမဆောင်38မှာ31ငါယုဦးအခုလဲငါယုဦးပဲလို့တရားတွေ့ဟောပြီးဘယ်လိုဓမ္မနှင့်အာဒမပဲငါယုဦးပဲလို့တွေ့ဖို့ထုတ်မှာလဲအတွင်းမှာနေထိုင်ကြတဲ့လူမျိုးပေါင်းစုံတို့ရဲ့မတူကွဲပြားတဲ့ဘာသာအချင်းချင်းအပြန်အလှန်နားလည်ယုံကြည်မှုများထားရှိပြီးတည်ငြိမ်အေးချမ်းတဲ့လူနေမှုဘဝကိုမြင့်တင်ဖို့ဘာသာရေးပဋိပက္ခများမဖြစ်ပွားအောင်ကာကွယ်တားဆီးဖို့ပဋိပက္ခကြောင့်ဒုက္ခရောက်နေသူတွေကိုအပြည့်အဝကူညီဆောင်ရှောက်ပြီးပြန်လည်ထူထောင်ပေးနိုင်ဖို့နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်ရေးလုပ်ငန်းများမှာမိမိတို့ယုံကြည်ကိုးကွယ်ရာဘာသာတရားရဲ့သွန်သင်ဆုံးမချက်များနဲ့အညီအပြန်အလှန်လေးစားမှုနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ချဖို့ကိုတိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ဒီဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်တဲ့တခြားဘာသာတွေပေါ့နော်ဒါဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလေးလာဖို့ခုမှပထမဆုံးပြောချင်တယ်။ဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလေးလာရဲဆိုရင်ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့အိန္ဒိနာချင်းနဲ့နေထိုင်ရတာသူတို့အနေနဲ့ပို့ပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာတယ်။ဗုဒ္ဓဘာသာတွေနဲ့လည်းပဲမြန်မာနိုင်ငံထဲမှာရှိတဲ့ဘာသာရေးတွေအကြောင်းလေ့လာဖို့တင့်တယ်လို့ဘုံမော်တာအပြင်းနားလည်တယ်ဒီအားလေးပဲဆိုရစစ်တပ်ပြည်သူပြည်သားများနိုင်ငံရေးသမားများအားလုံးဘာသာရေးခေါင်းဆောင်များစီးပွားရေးသမားများအားလုံးလက်နက်ကိုင်ညီကိုမောင်နှမများအားလုံးညှိနှိုင်းဆွေးနွေးသဘောတူညီခြင်းနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုစောင့်တည်ရန်အားပေးလိုပါတယ်ဒီလိုညီလာခံဒီအားလုံးအတွက်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ2023ခုနှစ်ကုန်ဆုံး၍2024ခုနှစ်နှစ်သစ်မင်္ဂလာဆုတောင်းစကားပြောကြားခွင့်ရတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဂေါရမမြတ်စွာဘုရားမေတ္တာကြောင့်တိုင်းပြည်အေးချမ်းသာယာပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ပါစေမဟာပိဏေဤဘုရားတကူကြောင့်ပြည်တွင်းပြည်ပရန်များကင်းရှင်းပြီးတိုင်းပြည်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ပါစေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကဘာပေါ်မှာချမ်းသာတာတစ်ခုရှိပါတယ်မြန်မာလူမျိုးတွေကမေတ္တာတရားချမ်းသာဆုံးလူမျိုးဖြစ်ပါတယ်ကဘာပေါ်မှာမြန်မာလောက်မေတ္တာကြီးမားတဲ့လူမရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာဆင်းရဲတဲ့လူတွေများတဲ့အတွက်တိုင်းပြည်အေးချမ်းသာရမှာတိုင်းပြည်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ပါမယ်အဲ့တော့မေတ္တာတရားထားဖို့လိုပါတယ်မေတ္တာတရားများထားရင်အဆဆရအောင်မြင်ပါမယ်မေတ္တာတရားကြောင့်အဆဆရအောင်မြင်ပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မယ်အလုံးများလည်းလုပ်ဖို့လိုပါတယ်အလုံးများလုပ်ရင်ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့အခက်အခဲတွေကျော်လွှားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံတော်အစိုးရရဲ့
ပြည်သူလူထုရဲ့အားလုံးချစ်ချစ်ခင်ခင်နဲ့နိုင်ငံတော်ကြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်အောင်အားလုံးဝိုင်းဝန်းကြိုးစားဖို့လိုပါတယ်အားလုံးဝိုင်းပြီးကြိုးစားမယ်ဆိုရင်တော့နိုင်ငံတော်ကြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှာပါမျိုးဆက်သစ်တွေအတွက်ငင်းငင်းချမ်းချမ်းနဲ့ရက်တည်တဲ့ဘဝလေးတွေကိုလက်ဆင့်ကမ်းပေးသွားခြင်းလို့ဒီပွဲကိုဆင်နွှဲခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ကြောင့်မလို့ဘဝငင်းချမ်းလက်ဆင့်ကမ်းမှုကြမ်းတမ်းမောက်မာယဉ်ကျေးလာဖို့ကြမ်းတမ်းတာတွေတယောက်နဲ့တယောက်မောက်မာဆက်ဆံတာတွေဒါတွေကိုသိမ်မွေ့လာအောင်အဆင်ပြေလာအောင်ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပါ။နော်ဒုပရိသတ်ဒီဘယ်ဘာသာမဆိုဘယ်လူမျိုးမဆိုအဓိကထားရမှာကမေတ္တာတရားကိုမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်ကရုဏာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်မုဒိတာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်ဥပိ္ပခာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်လိုက်ပါအဲ့ဒီဗေမဆိုတရားလက်ကင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအစစရရလောကကြီးသာယာငြိမ်းချမ်းသွားမယ်လို့ကျင့်ကြံပွားများအထောက်ကြပါလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဦးစင်းရဲ့ဩဝါဒတည်တွင်နေကိုချုပ်လိုက်ပါတယ်ဘာသာရေးကိုခူတိုင်းလုပ်ပြီးတော့ဓမ္မအလိတိယဟန်နေယဟန်တုတွေလှုပ်ပြီးတော့ဓမ္မဝေသာလီဆိုတဲ့ပြည်ပျက်စီးခဲ့တဲ့အကြောင်းသမိုင်းမှာရှိခဲ့တယ်နော်ဒီနေ့ဒါတွေဟာကျွန်တော်တို့အစ္စလာမ်မှာလည်းအော်တိုမန်အင်ပါယာကြီးပြိုကွဲအောင်အစွန်းရောက်အကြမ်းဖက်ငါတို့သာလျှင်မှန်တယ်ငါတို့နဲ့မတူတာကိုတတ်ဆိုတဲ့ဝါဒဖြစ်ပေါ်လာအောင်ဘာသာရေးမှိုင်းတိုက်ပြီးဒီနေ့ IS ဆိုတာဒီနေ့ကမ္ဘာမှာကျွန်တော်တို့တော်ကိုသိက္ခာကြအောင်လုပ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပေါ်လာတာလဲဘာသာရေးမှိုင်းတိုက်ပြီးကုရ်အာန်ကိုဒိဗ္ဗေတလွဲဖြစ်အောင်ဘာသာပြန်ခိုင်းဘာသာရေးမှိုင်းနဲ့လုပ်တဲ့ချိန်မှာကဘာကြီးဟိုးလူငယ်သောနှစ်ပေါင်း100နေရာတကအခုချိန်ထိမငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်နေတာဒီဘာသာကိုဖူထုံးလုပ်ပြီးအောင်မြင်ဆုံးပဲဘာသာပေါင်းစုံမငြိမ်းချမ်းရင်ဘာသာပေါင်းစုံမချစ်ကြည်နိုင်ရင်တိုင်းသားစီလုံးညီညွတ်ရေးလည်းရမှာမဟုတ်ပါဘူးတိုင်းသားစီလုံးညီညွတ်ရေးမရနိုင်တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲကျွန်တော်တို့အကြိမ်ပေါင်းမြောက်များစွာလူငယ်များကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်မှာအားလုံးတို့သည်နိုင်ငံတော်ကြီးငြိမ်းချမ်းသာယာတိုးတက်စေရန်ငြိမ်းချမ်းရေးကိုအခြေခံသောဘာသာပေါင်းစုံတို့မှမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဥပေက္ခဒီဟုသောယမဆိုတရားလက်ကင်ထားလျက်မြင့်မြတ်ဖြူစင်သောနှလုံးသားဖြင့်အားလုံးလက်တွဲပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေလို့ညီကုန်းချုပ်စကားပြောကြရင်ညီကုန်းချုပ်အပ်ပါတယ်ခင်ဗျာဘာသာတရားတွေဟာဦးဇင်းတို့အားလုံးလေ့လာရတဲ့အခါမှာငြိမ်းချမ်းရေးကိုဥဆောင်ကြတာပဲဘာသာတရားတွေဟာဦးဇင်းတို့အားလုံးလေ့လာရတဲ့အခါမှာငြိမ်းချမ်းရေးကိုဥဆောင်ကြတာပဲဘာသာတရားတွေဟာဦးဇင်းတို့အားလုံးလေ့လာရတဲ့အခါမှာငြိမ်းချမ်းရေးကိုဥဆောင်ကြတာပဲမြန်မာနိုင်ငံအထက်မှာရှိနေကြသောဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်များနာယုဥအယံအမြင်ကလာပြီးပါကြောင့်တက်တဲ့မဲ့သူတာပါအပေါ်မနာလို့တဲ့စိတ်တွေယုဥရဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်နေတာလဲယုဥမင်းဟာလေးတတ်တဲ့မဲ့အခုတော့မရှိအကုန်လိုက်ရှာနေတာလားကွာတင်မူကအရာရာတိုက်သမားတတိရှိစီလို့စီရဲ့ဒုက္ခကိုသိခံလို့သာသနာပြုเสียဆောင်ရွက်ရတော့အမှုကိုဆောင်ရွက်လို့ဓမ္မဆရာအရာတိုက်ကြထား၍ပြုရတော်မူများကိုအကုန်အစဉ်ပြုလို့အကြောင်းမူကားငါကိုရစ်ပေါ်မှာလောင်းရတော့အချိန်ရှိသည်သုတိရတော့အချိန်ရောက်နေသည်ကောင်းစွာတော့တိုက်နိုင်ခြင်းကိုငါပြုသည်ပြေးရတော့လမ်းကိုအစိုးတိုင်အောင်ပြေးသည်ယုံကြည်ဒီတရားကိုစောင့်ရှောက်သည်ယခုမှစ၍ဓမ္မတရားပူသည်ငါအဖို့သို့ထားလျက်ရှိသည်ထိုနေ့ရက်တိုက်တရားသဖြင့်စီရင်တော်သူသည်ဟူသောသခင်ပူရသည်ထိုတရားပူကိုငါတိုက်အပ်ပေးတော်မူမည်ထိုမြတ်မကပေါ်ထွန်းတော်မူခြင်းကိုချောင်းသားတော်သူအပေါင်းတို့တိုင်လည်းအပ်ပေးတော်မူမည်ခေတိမောစီပြဝါဒစာဒုတိယဆောင်၄နိုင်ရှိအေးပွာလူတွေရဲ့အမြင်မှာမင်းပြောသလိုဖြစ်နိုင်တယ်ယုံဥမြင့်ကိုလူတွေရဲ့အမုန်းမင်းခံနိုင်လိုလားလောကီသားတို့သည်တင်တို့ကိုငုံမြင်တင်တို့ကိုမမုန်းမီငါကိုမုန်းကြသည်ကိုသိပတ်ကြလို့တင်တို့သည်လောကီပင်ဆက်ဆံပြီးလောကီသားတို့သည်မိမိတို့နှင့်ဆက်ဆံသောတင်တို့ကိုချစ်ကြလေတင်တို့သည်လောကီနှင့်မဆက်ဆံလောကီထေကညာရွေးကောက်သောသူဖြစ်သောကြောင့်လောကီသားတို့သည်တင်တို့ကိုငုံကြ၏ကျွန်သည်မိမိသခင်ထက်သာ၍ကြီးမြတ်သည်မဟုတ်ဘူးငါပြောခဲ့ပြီးသောစကားကိုအောက်မေ့ကြလော့သူတို့သည်ငါကိုပြင်းဆဲပြီးတင်တို့ကိုပြင်းဆဲကြလေ၏ငါစကားကိုနားထောင်ခြင်းတင်တို့၏စကားကိုနားထောင်ကြလေ၏
ထိုသူတို့သည်ငါကိုစေလွတ်တော်မူသောသူကိုမသိသည်ဖြစ်၍ငါ၏နာမကြောင့်သင်တို့အားထိုအမှုရှိသမျှတို့ကိုပြုကြလိမ့်မည်ငါသည်လာ၍ထိုသူတို့အားမဟုတ်မပြောခြင်းသူတို့၌အပြစ်မရှိယခုမူကားမိမိတို့အပြစ်ကိုဖက်၍မထားနိုင်ကြငါကိုမုန်းသောသူသည်ငါခမဲတော်ကိုမုန်း၏ငါသည်အခြားသူမပြုဘူးသောအမှုကိုထိုသူတို့ရှေ့မှမပြုလျင်သူတို့၌အပြစ်မရှိယခုမူကားသူတို့သည်ထိုအမှုကိုမြင်ရ၍ငါနှင့်ငါခမဲတော်ကိုမုန်းကြ၏သို့ဖြစ်လျှင်အကြောင်းမရှိဘဲငါကိုမုန်းကြ၏ဟုသူတို့၏ပညတ္တိကျမ်းစာ၌ရေးသားသောစကားသည်ပြည့်စုံခြင်းသို့ရောက်သည်ရှေးယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း10:58မှ29မူအကိုတို့လောကီသားတို့သည်သင်တို့ကိုမုန်းတော်လဲအံ့ဩခြင်းမရှိကြနှင့်ငါတို့သည်ညီအကိုချင်းတို့ကိုချစ်သောကြောင့်သေခြင်းမှအသက်ရှင်ခြင်းသို့ကိုကူးမြောက်သည်ကိုကိုသိရကြသည်မိမိညီအကိုကိုမချစ်သောသူသည်သေခြင်း၌တည်၏မိမိညီအကိုကိုမုန်းသောသူမည်သည်ကားလူအသက်ကိုသတ်သောသူဖြစ်၏လူအသက်ကိုသတ်သောသူတစ်စုံတစ်ယောက်တိုင်းများထာဝရအသက်မတည်သည်ကိုသင်တို့သိကြသည်ခရစ်တော်သည်ငါတို့အဖို့အလိုငါအသက်တော်ကိုဆုံးတော်မူသည့်အရာကိုငါတို့သည်ထောက်၍မေတ္တာတော်ကိုသိရကြသည်ငါတို့သည်လည်းညီအကိုချင်းတို့အဖို့အလိုငါအသက်ကိုဆုံးရကြသည်အကျဉ်သူသည်လောကီစည်းစိမ်ဥစ္စာရှိလျက်ပင်မိမိညီအကိုဆင်းရဲခြင်းကိုမြင်၍သနာခြင်းဂရုဏာစိတ်ကိုချုပ်သိမ်း၏ထိုသူတိုင်းပူရသခင်၏မေတ္တာတော်သည်အဘယ်သို့သင်ညီနီတိရှိယောဟန်ခေဝါဒစာပထမဆောင်3:13မှ19ယုဦးနေကိုမင်းပြန်ပါသူများတွေကပညာတတ်ကြီးတွေမင်းတို့များတက္ကသိုလ်ကျောင်းဆင်းယုဦးနေငါမင်းကိုမင်းပြန်ပါအောင်မင်းတို့များတက္ကသိုလ်နောက်မှလိုက်နေတဲ့လူတွေအများကြီးယုဦးနေကိုနောက်လိုက်တဲ့သူဆိုလိုလူမပြောနဲ့ခွေးကကောင်တာမရှိဘူးယုဦးနေကိုမင်းကြည့်ရဲ့လားကွာမင်းကိုမင်းပြန်တွေ့ပြီးပညာတတ်ပွဲတက္ကသိုလ်ကျောင်းဆင်းဝဲရသူတွေမင်းဆန့်ကျင်နေရင်မင်းပဲအဆက်မှာမဟုတ်ဘူးလားအေးကွာလောကအမြင်လောကအတွေ့လောကအမြင်တင်မင်းတွေ့ရင်အားလုံးအမှန်တွေပဲတို့ကပတ်တရားတော်ကိုဟောပြောလို့အချိန်ရှိသည်ဖြစ်စီမရှိသည်ဖြစ်စီစူးစမ်းအားထုတ်လို့အဖြစ်ကိုပေါ်ပြလို့ဆုံးမခြင်းကိုပြုလို့အလိုရှိသောစိတ်နှင့်ဩဝါဒမျိုးကိုပေး၍တိုက်တွန်းသွေးဆောင်လို့အကြောင်းမူကားနောက်ကာလတိုင်းလူတို့သည်ဆင်ခြင်သောဩဝါဒကိုနားမခံနိုင်ပဲနားတတ်သောနားရှိသည်မိမိတတ်မဲ့ခြင်းအတိုင်းများပြားသောဆရာတို့နောက်သို့လိုက်ကြလိမ့်မည်သမတရားကိုနားမထောင်ပဲဒဏ္ဍာရီစကားကိုနားထောင်၍လွဲသွားကြလိမ့်မည်တိတိမောသေပြဝါဒစာဒုတိယဆောင်4:သောသင်သည်ယခုသွား၍သူတို့ရှေ့မှသင်ပုံးတိုက်ရေးထားရသောအချက်နောက်ကာလအစဉ်အဆက်တည်စေခြင်းငှာစာစီ၍မှတ်သားရသောအချက်ဟူမူကားဤလူမျိုးသည်ပုံကံတတ်၏ဖောက်ပြန်သောအမျိုးသားထာဝရပူရာဤတရားတော်ကိုနာယူခြင်းငှာအလိုမရှိသောအမျိုးသားဖြစ်ကြ၏သူတို့ကလည်းဗျာဒိတ်တော်ကိုမခံပါသင်ဟုဗျာဒိတ်ခံသောသူတို့အား၎င်းမှန်သောစကားကိုငါတို့အားမဟောပါနှင့်ချော့မော့သောစကားကိုပြောကြပါလှည့်စားသောစကားကိုဟောကြပါလမ်းလွဲကြပါမှန်သောလမ်းကိုရှောင်ကြပါဣသရေလအမျိုး၏တန်ရှင်းသောပူရာကိုငါတို့ရှေ့မှာကွယ်ထားကြပါဟုပယောဖက်တို့အား၎င်းဆိုတတ်ကြသည်ယေရှာယအနာဂတ်တိကျမ်း39မှ10နောက်ထပ်မျိုးဆက်သစ်တွေအတွက်ငင်းငင်းချမ်းချမ်းနဲ့ရက်တည်တဲ့ဘဝလေးတွေကိုလက်ဆင့်ကမ်းပေးသွားခြင်းလို့ဒီပွဲကိုဆင်နွှဲခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဘဝငြိမ်းချမ်းလက်ဆင့်ကမ်းမှုကြမ်းတမ်းမောက်မာယဉ်ကျေးလာဖို့ကြမ်းတမ်းတာတွေတယောက်နဲ့တယောက်မောက်မာဆက်ဆံတာတွေဒါတွေကိုသိမ်မွေ့လာအောင်အဆင်ပြေလာအောင်ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပါ။နော်ဒုပရိသတ်ဒီဘယ်ဘာသာမဆိုဘယ်လူမျိုးမဆိုအဓိကထားရမှာကမေတ္တာတရားကိုမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်ကရုဏာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်မုဒိတာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်ရမယ်ဥပိ္ပခာတရားကိုလည်းမိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထည့်လိုက်ပါအဲ့ဒီဗေမဆိုတရားလက်ကင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ
အစစရရလောကကြီးသာယာငြိမ်းချမ်းသွားမယ်လို့ကျင့်ကြံပွားများအထောက်ကြပါလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဦးစင်းရဲ့ဩဝါဒတီတွင်နေကုန်းချုပ်လိုက်ပါတယ်有无一个把面积一包带人家一年带结束的嘛，一个阿曼是拉有无明显把欧陆把欧面包都年带结果谁入按到看那拉的不么添加的，年带结果谁入按到看那拉的么好，那个谁入按到看那拉的的，阿爸点他。阿米点的米，要看嘛点吹嘛，阿千金贵边谁金那拉的的。အကျဉ်သူသည်ငါကိုချစ်သည်ထဲမိဘကိုတာ၍ချစ်၏ထိုသူသည်ငါသည်မထိုက်မတန်အကျဉ်သူသည်ငါကိုချစ်သည်ထက်သားသမီးကိုတာ၍ချစ်၏ထိုသူသည်ငါသည်မထိုက်မတန်အကျဉ်သူသည်မိမိလက်ဝါကတိုင်ကိုထမ်း၍ငါနောက်သို့မလိုက်ထိုသူသည်ငါသည်မထိုက်မတန်တင်တို့ကိုလက်ခံတော်သူသည်ငါကိုလက်ခံ၏ငါကိုလက်ခံတော်သူသည်ငါကိုစေထုတော်မူတော်သူကိုလက်ခံ၏ပယောဖက်၏မျက်နှာကိုထောက်၍ပယောဖက်ကိုလက်ခံတော်သူသည်ပယောဖက်၏အကျိုးကိုခံရလတံဖြောင့်မတ်တော်သူ၏မျက်နှာကိုထောက်၍ဖြောင့်မတ်တော်သူကိုလက်ခံတော်သူသည်ဖြောင့်မတ်တော်သူ၏အကျိုးကိုခံရလတံအကျဉ်သူသည်တပြေတော်၏မျက်နှာကိုထောက်၍ဤတငယ်တစ်ဆုံတစ်ယောက်အား၏တစ်ခွက်ကိုမြပေ၏ထိုသူသည်အကျိုးကိုမရပေမနေရငါအမှန်ဆိုသည်ဟုမှထားတော်မူ၏ရှင်မတ်တဲ့ခရဝေ34မှ41မြေပေါ်တိုင်းမီးလောင်စေခြင်းငါလာသည်ထိုမီးမကြည့်မီတိုင်အောင်ငါ၏အလိုမပြည့်စုံဗတ္တိဇံတစ်ခုကိုလည်းငါခါဆရာရှိ၏ထိုဗတ္တိဇံကိုမခံမီတိုင်အောင်ငါသည်အလိုညှင်းဝေသောစိတ်ရှိ၏မြေပေါ်၌ညီတဲ့ခြင်းကိုပေးအပ်သောခါငါလာသည်ဟုထင်ကြသလိုထို့သောအလိုခါငါလာသည်မဟုတ်အချင်းချင်းကွဲပြားစေခြင်းငါလာသည်ဟုငါဆို၏အဘယ်သို့နည်းဟုမူကားယခုမှစ၍အိမ်တိုင်းနေသောလူ9ယောက်တို့သည်တယောက်တစ်စု3ယောက်တစ်စုအချင်းချင်းကွဲပြားလိမ့်မည်အဘနှင့်သားအမိနှင့်သမီးယောက်ခမနှင့်ချွေးမအချင်းချင်းကွဲပြားလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ကျမ်း7:49မှ50လို့ပြီးတော့ကျွန်မအလိတိယဟန်နေယဟန်တုတွေလှုပ်ပြီးတော့ကျွန်မဝေသာလီဆိုတဲ့ပြည်ပျက်စီးခဲ့တဲ့အကြောင်းတမိုင်းမှာရှိခဲ့တယ်နော်ဒီနေ့ဒါတွေဟာကျွန်တော်တို့အစ္စလာမ်မှာလည်းအော်တိုမန်အင်ပါယာကြီးပြိုကွဲအောင်အစွန်းရောက်အကြမ်းဖက်ငါတို့သာလျှင်မှန်တယ်ငါတို့နဲ့မတူတာကိုတတ်ဆိုတဲ့ဝါဒဖြစ်ပေါ်လာအောင်ဘာသာရေးမှိုင်းတိုက်ပြီးဒီနေ့ IS ဆိုတာဒီနေ့ကမ္ဘာမှာကျွန်တော်တို့တော်ကိုသိက္ခာကြအောင်လုပ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပေါ်လာတာလဲဘာသာရေးမှိုင်းတိုက်ပြီးကုရ်အာန်ကိုဒိဗေတလွဲဖြစ်အောင်ဘာသာပြန်ခိုင်းဘာသာရေးမှိုင်းနဲ့လုပ်တဲ့ချိန်မှာကဘာကြီးဖိုးလူငယ်သောနှစ်ပေါင်း100နေရာတကအခုချိန်ထိမငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်နေတာဒီဘာသာကိုဖူလုံးလုပ်ပြီးအောင်မြင်ဆုံးပဲယောဦးအစ္စလမ်ဘာသာရေးပလိပလာတာရောက်ပဲလို့ယောဦးမင်းရှိမလဲတင်အေးပူရသခင်ထာဝရပူရသည်တင်သွား၍ဝင်စားလက်တန့်သောပြည်သို့တင်ကိုဆောင်သွင်းလျက်ဟိတ်တိလူကိယကာရှိလူအာမောယီလူခါနာနီလူဖေယစီလူဖိဝီလူယေဘူတိလူဒီဟုသောတင်ထက်ကြီးမြင့်များပြားသောလူမျိုး9မျိုးတို့ကိုတင်ထန်ကတင်ထုတ်၍တိဖန်တင်လက်တိုင်အပ်တော်မူသောအခါသူတို့ကိုလှုပ်ကြံ၍အကုန်အစင်သုတ်တင်ပေရှိရမည်သူတို့နှင့်မေတ္တာရမဖွေရဂယုဏကိုမပြရသူတို့ချင်းဆုံဖက်ခြင်းကိုမပြုရတင်ဤသမီးကိုသူဤသားနှင့်၎င်းတင်ဤသားကိုသူဤသမီးနှင့်၎င်းထင်များပေးစားခြင်းကိုမပြုရအကြောင်းမူကားသူတို့သည်တင်ဤသားကိုငါတိုက်မစိမကတ်စေပဲအခြားတစ်ပါးသောပူရာအောင်ပြုစေခြင်းငါသွေးဆောင်ချလိမ့်မည်ထိုအခါအမျက်ထွက်၍တင်တို့ကိုချက်ချင်းဖျက်ဆီးတော်မူလိမ့်မည်တို့ဖြစ်၍သူတို့တိုက်အဘယ်သို့ပြုရမည်နည်းဟုမူကားသူတို့၏ပလင်များကိုဖျက်ရမည်ရုပ်တုများကိုဖြိုချရမည်အာရှရပင်များကိုခုတ်တဲရမည်ထိုသောရုပ်တုစင်တုများကိုမိရှို့ရမည်အကြောင်းမူကားတင်ဒီတင်ဤပူရာသခင်ထာဝရပူရာအဖို့တန်ရှင်းသောအမျိုးဖြစ်၏
မြေကြီးပေါ်မှရှိသမျှသောလူမျိုးထက်သင်၏ပူရာသခင်ထာဝရဘုရားပါထိုက်သောအမျိုးဖြစ်စေခြင်းငှာသင်ကိုရွေးချယ်တော်မူပြီထာဝရဘုရားသည်သင်ကိုချစ်သောကြောင့်၎င်းသင်၏ဘိုးဘေးတို့အားကျင့်ဆိုတော်မူသောအကျင့်ကိုမဖျက်လိုသောကြောင့်၎င်းကျုံခံနေရာအေဂုတ်တုပြည်ကိုအစိုးရသောဖာရောဘုရင်လက်မှအားကြီးသောလက်တော်နှင့်သင်ကိုရွေးနှုတ်ဆောင်ယူခဲ့တော်မူပြီကိုယ်တော်ကိုမွန်းသောသူတို့ကိုဖျက်ဆီးခြင်းငှာသူတို့မျက်မှောက်တိုင်အပြစ်ပေးသောဘုရားဖြစ်တော်မူကြောင်းကိုသိမှတ်လော့ကိုယ်တော်ကိုမွန်းသောသူတို့ကိုအာမနာပဲသူတို့မျက်မှောက်တိုင်အပြစ်ပေးတော်မူမည်ဆက်ဆုပ်ယူရှာဖွေသောအရာကိုသင်အိမ်ထဲသို့မသွင်းရသွင်းရင်သင်ဒီထိုအရာကဲ့သို့ချိန်အပ်သောအရာဖြစ်မည်ဟုစိုးရိမ်စရာရှိ၏ထိုသို့သောအရာကိုသင်သည်အကျွင့်မဲ့ဆက်ဆုပ်ယူရှာရမည်ချိန်အပ်သောအရာပင်ဖြစ်ပေ၏တရားဟောရာကျမ်း9:16အပြည့်အစုံဖတ်ပါရာကုတ်အမျိုးနေရာယူဒပြည်၌ဟောပြောကြွေးကြော်ရမည်မှာဟိုမျက်စိရှိနေသင်မမြင်နားရှိနေသင်မကြားညံမဲ့သောလူမိုက်တို့နားထောင်ကြလော့ထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူသည်ကားပင်လေမလောနိုင်အောင်စီးတားဖို့ရာတဲကိုထာဝရအပိုင်းအခြားကန်ထားသောငါကိုသင်တို့သည်မကြောက်ကြသလောငါဤရှိတော်တိုင်မတုံလောက်ကြသလောပင်လေ၌တဘိုးတို့သည်ထ၍မနိုင်ဟုံး၍မကြော်မလွန်နိုင်တော်လေဤလူမျိုးသည်ပြစ်မှားပုံကန်သောသဘောရှိ၍အစဉ်ပုံကန်တတ်ကြ၏အချိန်တန်မှအရင်မိုးတင်နောက်မိုးကိုရွာစေ၍အတိအတန်သိမ်းမြဲသိမ်းရာကာလကိုငါတို့အဖို့သို့ထားတော်မူသောငါတို့၏ဥယသခင်ထာဝရဘုရားကိုယခုကြောက်ကြကုန်အံ့ဟုသူတို့သည်စိတ်နှလုံးထဲတိုင်းမဆိုတတ်ကြသင်တို့ဒုစရိုက်သည်ထိုသို့သောအရာတို့ကိုလွှဲ၍သင်တို့အဖြစ်သည်သင်တို့၏မင်္ဂလာကိုစီးတားလေပြီဝိုင်းလျက်နေသောမုတ်ဆိုးကဲ့သို့ချောင်းမြောက်သောလူဆိုးတို့သည်ငါ၏လူတို့တွင်ရှိကြ၏လူတို့ကိုထောင်ခြင်းငါထောင်ကြောက်ကိုထားကြပြီဖျက်ထောင်အိမ်သည်ဖျက်တို့နှင့်ပြည့်တကဲ့သို့သူတို့အိမ်သည်လက်စားခြင်းပရိယေဖြင့်ပြည့်၏ထိုတို့သူတို့သည်အာတုံးပွား၍ရတတ်ခြင်းသို့ရောက်ကြ၏ဝါလျက်မျက်ငါပြောင်လျက်ရှိကြ၏ဆိုသောသူတို့ထက်သာ၍ဆိုကြ၏တရားသဖြင့်မစီရင်ကြမိဘမရှိသောတငယ်၏အမှုကိုစောင့်၍အနိုင်မပေးကြဆင်းရဲသောသူပိုက်၌တရားသဖြင့်မစီရင်ကြထိုသို့သောအဖြစ်တို့ကိုငါသည်မစစ်ကြောဘဲနေရမည်လောထိုသို့သောအမျိုးကိုတန်ပေး၍ငါစိတ်ကြည်ရဲမပြေဘဲနေရမည်လောဟုထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူ၏အောယိုရှာဖွေသောအမှုကိုပြီးတော်တိုက်ပြုကြ၏ပယောဖက်တို့သည်မဟုတ်မမှန်ဟောပြောကြ၏ယစ်ပယောဟဲ့တို့သည်ဝန်ခံ၍အစိုးရကြ၏ထိုသို့သောအမှုကိုငါ၏လူတို့သည်တစ်သက်ကြ၏ထိုအမှုဆုံးသောအခါသင်တို့သည်အဘယ်သို့ပြုကြလိမ့်မည်နည်းယေရမိအနာဂတ်တိကျမ်းမှာ10-30ကျွန်တော်တို့ဘာသာပေါင်းစုံမငြိမ်းချမ်းရင်ဘာသာပေါင်းစုံမချစ်ကြည်နိုင်ရင်တိုင်းသားစီလုံးညီညွတ်ရေးလည်းရမှာမဟုတ်ပါဘူးတိုင်းသားစီလုံးညီညွတ်ရေးမရနိုင်တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲကျွန်တော်တို့အကြိမ်ပေါင်းမြောက်များစွာလူငယ်များကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်
This article was recently featured in the April edition of the Prophecy Watchers magazine. The Tower of Babel is steeped in legend, but its existence is verified by the Holy Writ. Ultimately, it's a symbol of God defying disobedience and pride. The original Tower of Babel was probably constructed prior to 4000 BC, when the arts and sciences had developed to such a degree as to contemplate building a city, and especially a tower, whose top will reach into heaven. 11-4. Nimrod, son of Cush, grandson of Ham and great-grandson of Noah, was the founder of the 4 oldest cities in the world, namely, Babel, Erech, Akkad and Calneh, Gen 10:10. The historian Josephus claims that Nimrod persuaded the people to ascribe their happiness to him rather than God, seeking worship for himself. Nimrod was indeed the founder of all false religions, still in existence to this day. The Hebrew word balal means confuse and provides useful wordplay that stresses God's confusing of the builders' languages and his scattering of them throughout the earth. As told by the Tower of Babel account, General 11, 1-9, the word Babel derives ultimately from an Akkadian word that means gateway to God. In the pursuit of accessing God's throne, Nimrod became something else entirely, changing his biology forever, as we'll soon discover. Does the meaning of the word Babel reveal Nimrod's intent all along? Was he trying to build a gateway to God, for revenge or usurpation? Tower of Babel, circa 4000 BC. Construction of the tower. Both Assyrian and Babylonian kings greatly prided themselves upon the height of their temples and boasted of having their tops as high as heaven. The Jews in Babylonian captivity, 607-586 BC, were witness to these gigantic towers, or ziggurats, all over Babylon. Chief among them was the Temple of Belus, described by the Greek historian Herodotus as a temple of great extent and magnificence, erected by the Babylonians for their chief god Belus. In fact, the treasures Nebuchadnezzar brought from Jerusalem were laid up in this very temple, 2 Chr. 36-7. However, these ziggurats were far smaller in stature than the original Tower of Babel, which was more likely fashioned after the Canaanite watchtower, rather than a trapezoid or pyramid, as ziggurats were. It's well known within the occult that trapezoids attract demonic energy. They can also be found on the back of the US dollar bill, and within Masonic temples, which model their altars in the shape of a trapezoid or pyramid. A trapezoid on the back of the $1 bill, with a nuid coeptus, a Latin term meaning providence favors our undertakings, a motto suggested by Charles Thomson, founding father. The purpose of the Tower of Babel was for humanity to make a name for itself, but was Nimrod, their despotic leader, in cahoots with dark forces when he constructed this rebellious edifice? Let us read about this tower in Genesis chapter 11 verses 1-9, my commentary alongside. And the whole earth was of one language, and of one speech. And it came to pass, as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. And they said one to another, Go to, let us make brick, and burn them thoroughly. And they had brick for stone, and slime had they for mortar. Genesis chapter 11 verses 1-3. Because stone was not available in the region or due to inferior engineering capabilities, brick was used instead of stone. Notice that man makes brick but God makes stone. In fact, the imagery of Christ the rock destroying the kingdoms of this world is mentioned in Daniel chapter 2. The mortar was no doubt bitumen, which could have been made from tar pits in the vicinity. And they said, Go to, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven. And let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. And the Lord came down to see the city and the tower, which the children of men built.
Genesis chapter 11 verses 4 to 5. The Tower of Babel nears completion. What was the intent of reaching a tower so high? Even to the heaven? Were the builders trying to overthrow God or attempting to retaliate for the destruction of their forefathers in Noah's flood? By seeking to build a tower of great height, Nimrod and his followers could thereby avoid annihilation from a subsequent flood. For further insight, let us refer to the great historian Flavius Josephus. Now it was Nimrod who excited them to such an affront and contempt of God. He was the grandson of Ham, the son of Noah, a bold man and of great strength of hand. He persuaded them not to ascribe to God as if it was through his means they were happy, but to believe that was their own courage which procured that happiness. He also gradually changed the government into tyranny, seeing no other way of turning men from the fear of God, but to bring them into a constant dependence upon his power. He also said he would be revenged on God if he should have a mind to drown the world again. For that he would build a tower too high for the waters to be able to reach, and that he would avenge himself on God for destroying their forefathers. Flavius Josephus Nimrod desired self-preservation, whilst simultaneously distancing himself from God's authority. The Midrash, rabbinical writings, also describes the Tower of Babel, built on tall columns designed to protect it from another divine flood. Notice also, a city, not just a tower, was to serve as a foundation for Nimrod's rebellious empire. Tower of Babel built high enough to avoid another flood? And the Lord said, Behold, the people is one, and they have all one language, and this they begin to do. And now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. Let us go down, and there confound their language, that they may not understand one another's speech. So the Lord scattered them abroad from thence upon the face of all the earth, and they left off to build the city. Therefore is the name of it called Babel, because the Lord did there confound the language of all the earth. And from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth. Genesis chapter 11 verses 6 to 9. As all men spoke one language in Nimrod's day, communication was at its zenith. With the technology available today, everyone can communicate once more, as was the case in antiquity. Google Translate is now able to translate 108 languages by typing into an app on our cell phone. Most phones also have a translate by speech feature. Whatever barriers God put in place by separating languages are now being offset with advances in technology. God knew the capability of man if he was unified in mind and speech. The world is presently becoming more and more ubiquitous, seeking a return to one language and one hive mind. The destruction of the Tower of Babel. Who was Nimrod and what did he become? And Cush begat Nimrod. He began to be a mighty one in the earth. He was a mighty hunter before the Lord. Wherefore it is said, even as Nimrod the mighty hunter before the Lord. Genesis chapter 10 verses 8 to 9. In his research for the Shinar Directive, Dr. Michael Lake presents a word study of the term. He began to be. The Hebrew word is chalal, which means to profane, defile or pollute, either sexually or genetically. He did so in order to become a mighty one, which is the Hebrew term Gaborim. This term can mean mighty, champion, chief or even giant in some lexicons. Could it be that Nimrod became a giant by profaning himself either sexually or genetically, in order to replicate the stature of his antediluvian forefathers? Dr. Lake goes on to cite Annette Yosiko in her Cambridge University book, Fallen Angels and History of Judaism and Christianity, stating, the Nephilim of Genesis chapter 6 verse 4 are always grouped together with the Gaborim, which are the progeny of the Watchers and human women. The Septuagint translation, LXX, also states that Nimrod began to become a giant. Cush begat Nimrod. He was the first to be a giant on the earth, Gen 10-8.
Nimrod the giant, with his 375-pound kitty cat. Evidently, Nimrod became the first post-flood giant. His nefarious act fulfilled Moses' prophecy of giants, and also after that, i.e., the flood Gen 6-4. Adam Clarke, the famous commentator, also cites within the Syriac Targum that Nimrod was called a giant. Dr. Lake then goes on to mention that Clarke claims the city of Babel and its tower were built by giants. This begs the question, was Nimrod a mighty hunter of animals or man? Seeing that he was part human and fallen angel? In the sculpture of Nimrod, above, he holds a 375-pound African lion as a mere kitty cat. From this depiction, one could estimate Nimrod's stature to be anywhere between 10 to 15 feet, not too dissimilar from other giants in the Old Testament, namely Og of Bashan, DT 3:11. Goliath, 2 Sam 21:19, and the Anakites, DT 9-1-2. How did Nimrod become a giant? The Bible does not explicitly mention how Nimrod became a giant, although there are clues in historical Jewish writings as to how antediluvian technology might have been revived after the flood. Consider the following passage highlighting a discovery by Canaan, cursed grandson of Noah, General 925, and great-uncle to Nimrod, from the Book of Jubilees 8-1-5, and Canaan the son grew. And his father, Ham, taught him writing, and he went to seek for himself a place where he might seize for himself a city. 3. And he found a writing which former generations had carved on the rock. And he read what was thereon, and he transcribed it and sinned owing to it. For it contained the teaching of the watchers in accordance with which they used to observe the omens of the sun and moon and stars in all the signs of heaven. 4. And he wrote it down and said nothing regarding it, for he was afraid to speak to Noah about it lest he should be angry with him on account of it. Book of Jubilees 8-1-5. Evidently, Canaan had a desire to seize a city for himself, like Nimrod. What else did Canaan discover in these forbidden carvings? Did it reveal vital clues for DNA modification and the conjuring of giants? Could it be that Noah cursed his grandson Canaan, instead of Ham, because he eventually became aware of his discovery, i.e., attempting to revive the ancient ways of the first Watcher incursion? Who came down in the days of Jared? Nevertheless, Canaan sought to hide his transcriptions from Noah because of the sinister knowledge they harbored. Did he eventually share this forbidden knowledge with Nimrod, aiding him to become a Geborim? This was certainly possible because they were contemporaries. Did Canaan, son of Noah, revive the ancient technology of the Watcher incursion? Gen 6, the names of Nimrod and his ungodly legacy. Nimrod goes by many names in history, including Ninurta, the Assyrian god of hunting, Gilgamesh, the epic hero also described as a hunter, Amenhotep III, 1408-1369 BC, of Egypt's 18th dynasty, Tukulti-Ninurta, Assyrian monarch and reputed hunter who conquered Babylon, Sargon of Akkad, and Naram-Sin, grandson of Sargon of Akkad. Many claim that Nimrod invented astrology, which was also practiced widely within the Babylonian Empire which followed. Interestingly, there's a Chaldean account of the Tower of Babel and global deluge within Babylonian tablets. The Tower of Babel narrative also has parallels to Enuma Elish, the Babylonian account of creation. Nimrod, who never looked up the word humble. The Book of Jasher identifies Nimrod as the inaugural tyrannical leader. In addition, he also set up 12 idols of wood, named after the 12 months of the year, each representing a sign of the zodiac. He commanded everyone to worship each idol in its proper month, Jasher 9-8-10. We know of course that the heavens declare God's glory, Ps 19-1, and the signs of the zodiac tell the tale of redemption from Virgo, i.e., the Virgin Mary, to Leo, i.e., the Lion of Judah Jesus.
Yet Nimrod sought to glorify creation instead. Nimrod's son, Mardon, was later killed in battle and consequently became deified as the Babylonian god, Marduk. This is also documented within the Babylonian tablets aforementioned. How tall was the Tower of Babel? With the possibility of the tower being built by giants, we can only speculate as to how high it really was, but some scholars have taken a stab, nonetheless. Dr. Lake reveals that Alfred Edersheim, in his classic Bible History of the Old Testament, states the following regarding Nimrod's city. According to the lowest computation, covered no less than 100 square miles, or about 5 times the size of London, while the highest computation would make it cover 200 square miles, or 10 times the extent of London. Arno Gabeline, Fulfilled Prophecy, a potent argument of the Bible, describes the walls of the city were 400 feet high, on the top of which 4 chariots, each drawn by 4 horses, could be driven side by side. In the center a large, magnificent park an hour's walk in circumference, watered by machinery. Surrounding the great temple of the sun god with its 600 feet tower and its gigantic golden statue. The only structure to survive the flood is the Great Pyramid in Egypt, that stands 455 feet. Yet in the ancient Book of Jubilees, we have an account of the tower's height, which is difficult to comprehend. They built it over an expanse of 43 years, 1645 to 1688 AM. Its breadth was 203 bricks and the height of a brick was the third of one. Its height was 5,433 cubits and 2 palms. And the extent of the wall was 13 stades. Please understand that 5,433 cubits, using the Egyptian measurement of a cubit, is 8,150 feet. That's equivalent to 34 soccer fields, or 5.5 Empire State Buildings. Truly, this edifice was awe-inspiring, and able to touch the lower cloud base on certain days, if the Book of Jubilees is accurate. Could the Tower of Babel have been 5 times the height of the Empire State Building in New York City? According to the Book of Jubilees it might. If you are enjoying this article, we recommend the excellent book by Dr. Michael Lake, entitled The Shinar Directive, Preparing the Way for the Son of Perdition, for a more in-depth study of how the Tower of Babel relates to the occult and its importance to end-time events. Click here to obtain a copy. How was the Tower of Babel destroyed? The Book of Jubilees states that a mighty wind destroyed the tower, something not disclosed in the Bible. For this reason, the whole land of Shinar is called Babel, because the Lord did there confound all the language of the children of men, and from thence they were dispersed into their cities, each according to his language and his nation. And the Lord sent a mighty wind against the tower and overthrew it upon the earth, and behold it was between Ashur and Babylon in the land of Shinar. And they called its name Overthrow. Book of Jubilees 10:25-26. Josephus also corroborates the tower was destroyed by a fierce maelstrom. The Sibyl, Greek prophetess, also makes mention of this tower, and of the confusion of the language, when she says thus, when all men were of one language, some of them built a high tower, as if they would thereby ascend up to heaven. But God sent storms of wind and overthrew the tower, and gave every on his peculiar language, and for this reason, it was that the city was called Babylon. Flavius Josephus' Jewish tradition states the tower was split through to its foundation by fire that fell from heaven. Eusebius, historian and scholar, 260 to 340 AD, also mentions the tower was blown down by winds. These extra-biblical historical accounts concur that both wind and fire were involved in the separation of languages, just as wind and fire were witnessed when divers tongues visited earth on the day of Pentecost, Acts 2, to unite languages once again. Was this a coincidence? More on this shortly. Tower of Babel in the land of Shinar. Were there attempts to rebuild the Tower of Babel?
In another account, Histories by the Greek researcher Herodotus of Halicarnassus, 5th century BC. Herodotus visited Babylon and was witness to many of the ziggurats in the region. One in particular stood out on his trip. His description of the Atamananki tells us something about the temple ritual for the Babylon god, Bel, housed atop of the ziggurat. Although his visit to the region was centuries following the Tower of Babel, we should pay close attention to what he witnessed. The Temple of Bel was still in existence in my time. It has a solid central tower, one stadium square, with a second erected on top of it and then a third, and so on up to 8. All 8 towers can be climbed by a spiral way running round the outside. And about halfway up there are seats for those who make the ascent to rest on. Herodotus' Babylonian god, Bel, and Meryl Unger's rendition of the Ziggurat Babylonian Empire. Circa 5th century BC, on the summit of the topmost tower stands a great temple with a fine large couch in it, richly covered, and a golden table beside it. The shrine contains no image, and no one spends the night there except, if we may believe that Chaldeans who are the priests of Bel, one Babylonian woman, all alone, whoever it may be that the god has chosen. The Chaldeans also say that the god enters the temple in person and takes his rest upon the bed. Herodotus 1 can only imagine what took place between the spiritual entity, posing as Bel, and the Babylonian woman, on any given night. Was this another attempt by Babylonian culture to reignite the union between fallen watcher angels and women of antiquity? Yet in this case, no wife would need to be taken if she was offered freely on a palatial couch or bed. Giants, everywhere. Believe it or not, Eusebius, Greek historian of Christianity, also referenced giants in the construction of the Assyrian city of Babylon, which later became the capital seat of the Babylonian Empire. In his writings, Eusebius quoted from Pseudo-Eupolemus, circa 150 BC, stating, "The Assyrian city of Babylon was first founded by those who escaped the flood. They were giants, and they built the tower well known in history. When the tower was destroyed by God's power, these giants were scattered over the whole earth. There are even historical reports of giants being scattered throughout the nations, following a great deluge in Mayan culture, Hindu culture, and Indian culture, amongst others." Here's but one quote from the Central American Chronicles, provided by Douglas Van Dorn, whom we thank for his exhaustive research in this area. A flood tradition of the Toltecs mentioned by Ixtlahuochitl states that after the deluge, giants built a zacuali of great height to preserve them in the event of future deluges. After this their tongue became confused, and not understanding each other, they went to different parts of the world. Douglas Van Dorn, did Nimrod command giants to build other structures? There's a fascinating report found in an ancient Arabic manuscript describing Nimrod's involvement in the construction of the temple at Baalbek, stating, after the flood, when Nimrod reigned over Lebanon, he sent giants to rebuild the fortress of Baalbek, which was so named in honor of Baal, the god of the Moabites and worshippers of the sun. Baalbek is in the heart of Philistine country, formerly known as Phoenicia, 25 miles east of modern-day Beirut. The ancient temple was erected to worship Baal, and various megalithic stones were placed in the foundation walls of the temple. The fact that giants are mentioned in this manuscript only fuels the speculation that Nimrod was in fact a giant, and perhaps the leader of giants in the post-flood era. 3 of these stones, known as the trilithon, were used in the retaining wall of the temple compound and weigh anywhere between 800 to 1,200 pounds each. Some cranes today would struggle to lift these massive stones, albeit someone was able to do so centuries ago, and perhaps only with the aid of giants possessing supernatural strength. Temple ruins of Baalbek, modern-day Lebanon, Beirut. Allegorical parallels within the New Testament. There is no mention of the Tower of Babel in the New Testament,
but it does record a reversal of God's judgment upon the nations. There's a very interesting parallel by J.G. Davis in his article, Pentecost and Glossolalia, observing several allusions between Gen 11, 1-9, Tower of Babel, and Acts chapter 2 verses 5-13, Day of Pentecost. God confounds the people's languages so that they cannot understand each other's speech. God breaks their unity, and as a result the people scatter, Gen 11-9. In Acts, the disciples speak in other languages, Acts chapter 2 verse 4. The crowd hears this sound, but is confounded, Acts chapter 2 verse 6. God scatters the disciples to the nations to unify Jew and Gentiles under the gospel, Acts chapter 8 verse 1, 4. Indeed, it's within this dispensation of grace. The curse of dispersal has been reversed and we can experience harmony and unity through the Holy Spirit instead of man's desire to make a name for himself. However, this Holy Ghost outpouring has inevitably set us on course for a repeat of history, as the coming New World Order and League of 10 Nations will re-embody the Tower of Babel, uniting man under tyranny once more. Is the Tower of Babel rebuilt today? Did you know that Amazon, the world's largest retailer and fifth largest company in the world, recently unveiled plans for its new corporate headquarters that will stand in Arlington, Virginia, directly across the Potomac River in Washington, D.C.? Scholars of ancient history and the Bible will readily recognize the ancient model for the design, the Tower of Babel, yet its architects cite the DNA double helix as the source of their inspiration. Isn't it ironic, this connection with DNA, seeing Nimrod's feudal construction? အားလုံးတို့သည်နိုင်ငံတော်ကြီးငြိမ်းချမ်းသာယာတိုးတက်စေရန်ငြိမ်းချမ်းရေးကိုအခြေခံသောဘာသာပေါင်းစုံတို့မှမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဥပေက္ခဒီဟုသောယမဆိုတရားလက်ကင်ထားလျက်မြင့်မြတ်ဖြူစင်သောနှလုံးသားဖြင့်အားလုံးလက်တွဲပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေလို့ညီကုန်းချုပ်စကားပြောကြရင်ညီကုန်းချုပ် 有无的不要都看对外机标多大有无本里片白罗皮身破叶的蓝色把欧米吉大阿邦多的巴达的牛的，这个的牛的是家的片位，而是面那么可以多的片。是那比在面你呀哎呀过对位你呀差差的，都多个来拉着，欧陆位开马刷破家过然后得要过得要标价的。ထိုတို့ကြောင့်အရာတိုက်အုပ်ကို၎င်းသရုပ်အရာတိုက်ရင်းကြီးတစ်မျိုးကို၎င်းရပြီးဖြင့်လာချမြေကြီးတစ်ပြင်လုံးတိုက်အရရက်ကွဲပြားမည်ကိုစိုးရင်၍မြို့ကို၎င်းမိုးကောင်းကင်သို့မြည်ရသောရဲတိုက်ကို၎င်းတည်လို့သဖြင့်ကျော်စောကေတိရှိစေခြင်းငါပြုကြကုန်အဟုပြောဆိုကြ၏ထိုတို့လူသားတို့တည်လို့သောမြို့တင်ရဲတိုက်ကိုကြည့်ရှုခြင်းငါထာဝရဘုရားသည်ဆင်းသက်တော်မူ၏ထာဝရဘုရားကကြည့်ရှုလော့လူတစ်မျိုးတည်းစကားတစ်မျိုးတည်းရှိသည်ဖြစ်၍သူတို့သည်ဤအမှုကိုအမှုပြုကြ၏ယခုကြံစီသမျှတို့ကိုအစီအသားမရှိသူတို့ပြုကြလိမ့်မည်လာကြဆင်းသက်ကြကုန်အံ့သူတို့သည်အချင်းချင်းနားမလည်စေခြင်းငှာသူတို့စကားကိုရှုပ်ထွေးကြကုန်အံ့ဟုမင်းတော်မူ၏ထို့သောထာဝရဘုရားသည်သူတို့ကိုမြေကြီးတစ်ပြင်လုံးတိုက်အရရက်ကွဲပြားစေတော်မူသဖြင့်သူတို့သည်မြို့ကိုမတည်ဘဲနေကြ၏ထို့ဖြစ်၍ထိုမြို့တိုက်ထာဝရဘုရားသည်မြေကြီးသားအပေါင်းတို့၏စကားကိုရှုပ်ထွေး၍သူတို့ကိုမြေကြီးတစ်ပြင်လုံးတိုက်အရရက်ကွဲပြားစေတော်မူသောကြောင့်ထိုမြို့သည်ဘာဘူးလုံမြို့ဟူ၍တွင်သည်ကဘာဘူးကျမ်းစိတ်တစ်မှကိုထိုအခါလူသည်မိမိမယားကိုဧဝအမည်ဖြင့်မဲ့လေ၏အကြောင်းမူကားသူသည်အသက်ရှင်သောသူအပေါင်းတို့၏အမည်ဖြစ်သည်က
ဘာဦးကျန်းသော30ဦးရသခင်သည်မြေတစ်ပြင်လုံး၌နေရသောလူအမျိုးမျိုးတို့ကိုတစ်သွေးတီးနှင့်ဖန်ဆင်းတော်မူ၍သူတို့အားခွဲဝေစီမံသောအချိန်ကာလကို၎င်းသူတို့၏နေရာအပိုင်းအခြားကို၎င်းမှတ်သားတော်မူ၏ငါတို့သည်ပူရသခင်အားဖြင့်အသက်ရှင်လျက်လှုပ်ရှားလျက်ဖြစ်လျက်ရှိကြ၏ထို့သောနှင့်အညီသင်တို့တွင်လင်္ကာဆရာအချို့တို့ကငါတို့သည်ကားနှွေတော်သားပင်ပူရမျိုးပင်ဖြစ်ကြလေဟုဆက်ဆိုသည်ထို့သောငါတို့သည်ပူရသခင်၏အမျိုးအနွယ်ဖြစ်လျက်သင်လူတို့အတတ်အကြံအစီအားဖြင့်ထုလုပ်သောရွှေရုပ်ဝေရုပ်တုကြောက်ရုပ်တုနှင့်ပူရသခင်တူတော်မူသည်ဟုမထင်မမှတ်ပူရသခင်သည်မိုက်မဲသောအချိန်ကာလတို့ကိုအမှုမထားဘူးတော်လေယခုမှာကိုအဖြစ်ကိုမြင်၍နောင်တရကြလောဟုခတ်သိမ်းသောအရတ်တို့တိုင်ရှိသောလူအပေါင်းတို့အားပြညတ်တော်မူ၏အကြောင်းမူကားကံထားတော်မူသောသူအားဖြင့်လောကီသားတို့ကိုဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားနှင့်ညီလျော်စွာစစ်ကြောစီရင်မည်နှင့်ရက်ကိုချင်းချက်တော်မူပြီထိုသူကိုတည်ခြင်းမှထမြောက်စေတော်မူသောအားဖြင့်ခတ်သိမ်းသောလူတို့အာယုံလောက်သောတတ်တည်ကိုပြတော်မူပြီဟုပေါလုဟောပြော၏တမန်တော်ဝုထု16မှ31ထိုင်ကြတဲ့လူမျိုးပေါင်းစုံတို့ရဲ့မတူကွဲပြားတဲ့ဘာသာအချင်းချင်းအပြန်အလှန်နားလည်ယုံကြည်မှုများထားရှိပြီးတည်ငြိမ်အေးချမ်းတဲ့လူနေမှုဘဝကိုမြင့်တင်ဖို့ဘာသာရေးပဋိပက္ခများမဖြစ်ပွားအောင်ကာကွယ်တားဆီးဖို့ပဋိပက္ခကြောင့်ဒုက္ခရောက်နေသူတွေကိုအပြည့်အဝကူညီဆောင်ရှောက်ပြီးပြန်လည်ထူထောင်ပေးနိုင်ဖို့နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်ရေးလုပ်ငန်းများမှာမိမိတို့ယုံကြည်ကိုးကွယ်ရာဘာသာတရားရဲ့သွန်သင်ဆုံးမချက်များနဲ့အညီအပြန်အလှန်လေးစားမှုနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြဖို့ကိုတိုက်တွန်း Yao Pope and Aung San Suu Kyi, can you tell me what you think? The kings of the world have committed adultery with him. And saying, the people of the earth are drunk with the wine of her fornication, and he led me into the wilderness by his spirit. He had 7 heads and 10 horns. I saw a woman sitting on a red beast full of blasphemous names. But the title written on the forehead mystery, Babylon the Great, the mother of harlots, she is the mother of the abominations of the earth. That woman is the blood of the saints. I saw the witnesses of Jesus drunk with the blood. When he saw that, he was very surprised. Revelation chapter 17 verse 1 6138 History of the Christian Church. Frugal Supper Sis. And reflect upon our little frugal suppers, not only as infamously great wonder, that such charitable brethren as enjoy all things in common, should have such frequent love feasts. For this it is you traduce wicked, but as scandalously excessive. The nature of this supper you may understand by its name, for it is the Greek word for love. We Christians think we can never be too expensive, because we consider everything to be gained that is laid out in doing good. Therefore, when we are in charge of an entertainment, it is to refresh the bowels of the needy. We feed the hungry, because we know God takes a peculiar delight in seeing us do it. If, therefore, we at least only have such brave and excellent designs, I leave you from then to guess at the rest of our discipline in matters of pure religion. Nothing earthly, nothing unclean, has ever admittance here. Our souls ascend in prayer to God. Before we sit down to meat, we eat only what suffices nature, and drink no more than is strictly becoming chaste and regular persons. We sup as servants that know we must wake up in the night to the service of our Master, and discourse as those who remember that they are in the hearing of God. When supper is ended, everyone is invited forth to sing praises to God, and by this you may judge of the measure of drinking at a Christian feast. As we begin, so we conclude all with prayer, and depart with the same tenor of temperance and modesty we came, as men who have not so properly been drinking, as imbibing religion. There is something noble in the following appeal, with which Tertullian closes his apology. And now, O worshipful judges, proceed with your show of justice, and believe me, you will be still more and more just in the opinion of the people.
the ofier you make them a sacrifice of Christians. Crucially, torture, condemn, grind us all to powder if you can. Your injustice is an illustrious proof of our innocence. And for the proof of this it is that God permits us to suffer, and by your late condemnation of a Christian woman to the lust of a pander, rather than the rage of a lion. You notoriously confess that such a pollution is more abhorred by a Christian, than all the torments and deaths you can heap upon her. But do your worst, and rack your inventions for tortures for Christians. 'Tis all to no purpose. You do but attract the notice of the world, and make it fall the more in love with our religion. The more you mow us down, the thicker we spring up. The Christian blood you spill is like the seed you sow. It springs from the earth again and fructifies the more. That which you reproach in us as stubbornness has been the most instructive mistress in proselyting the world, for who has not been struck with the sight of what you call stubbornness? And from then prompted to look into the reality and grounds of it, and whoever looked well into our religion that did not embrace it, and whoever embraced it on proper grounds that was not ready to die for it. For this reason it is that we thank you for condemning us. Because there is such a happy variance and disagreement between the divine and human judgment, that when you condemn us upon earth, God absolves us in heaven. Minucius Felix was contemporary with Tertullian, and rather bereaves Apologies, Volume I, page 302 to 339. Tertullian's Apology, 137. Wild beasts pierce us, or their feet trample on us, while our hands are stretched out to God. Let crosses suspend us, let fires consume us. Let swords pierce our breasts. A praying Christian is in a frame for enduring anything. How is this, ye generous rulers? Will ye kill the good subjects who supplicate God for the emperor? Were we disposed to return evil for evil, it were easy for us to avenge the injurious which we sustain. But God forbid that his people should vindicate themselves by human force, or be reluctant to endure that by which their sincerity is evinced. Were we disposed to act the part, not say of secret assassins, but of open enemies, should forces and numbers? It is true we are but of yesterday, and yet we have filled all your towns, cities, islands, castles, boroughs, councils, camps, courts, palaces, senate, forum. We leave you only your temples. For what war should we not be ready and well prepared, even though unequal in numbers? We, who die with so much pleasure, were it not that our religion requires us rather to suffer death than to tit. If we were to make a general secession from your domi inflict mon, you would be astonished at your solitude. We are dead to all you ideas of worldly honor and dignity. Nothing is more foreign to than political concerns. The whole world is our republic. We are a body united in one bond of religion, discipline, and hope. We meet in our assemblies for prayer. We are compelled to have recourse to the divine oracles for caution and recollection on all occasions. We nourish our faith by the word of God. We erect our hope, we fix our confidence. We strengthen our discipline by repeatedly inculcating precepts, exhortations, corrections, and by excommunication when it is needful. This last, as being the sight of one and is a serious warning of the future judgment, if anyone behave in so scandalous a manner as to be debarred from Holy Communion. Those shall preside among us are elderly persons, not distinguished for opta tense, but worthiness of character. Everyone pays something into the public chest once a month, or when he pleases, and according to his ability and inclination, for there is no compulsion. These gifts are, as it were, the deposit of piety. Hence relieve and bury the needy, support orphans and decrepit persons, those who have suffered wreck, and those who, for the word of God, are condemned to the mines or imprisonment. This very charity of ours has caused us to be noticed by some. See, say they,
how these Christians love one another. But we Christians look upon ourselves as one body, informed as it were by one soul, and being thus incorporated by love. We can never dispute what we are to bestow upon our own members. And is it any, I cannot but think that this language of Tertullian is much too strong, and that the reader who would not be misled should receive it with some degree of qualification. There can be no doubt that the profession of Christianity had spread extensively at the commencement of the 3rd century. But paganism was still the religion of the empire, and if any reliance can be placed upon Gibbon's calculation as it respects this matter, not more than a 20th part of the subjects of the Roman Empire had enlisted themselves under the banners of the cross before the conversion of Constantine. 12 Christians dead to political concerns. Dead to worldly honor and she political concerns. Beldi will we want Violong San Suu Kyi, according to our religion, is a mistake. He is following the religion. The poor, the enslaved freedman, all great and small, are in the right hand. In the forehead are to receive the seal, and the name of the beast that is the seal. The number of names he also decreed that no one who does not accept something should sell or buy. There is wisdom in this. Let a wise man count the number of the beast. It is the number of people. It is also 666. Revelation chapter 13 verses 16 to 18. Aung San Suu Kyi's mistake is the one who accepted the beast on the right, politically and economically. The Bhuta Bhatha Mahot the top Hathari Bonata, Bhuta Hatha Town Lila, who are Pramason, Georgian. Bhuta Bhatha Town Lila Resuim, Bhuta Bhatha in Nina Nitayata, thrown in a popular Sechantan. Bhuta Bhatha in Helebe, them and Nema she the Patha 80 town, Lila put thin head, Pomota, Pian Nale, Tialibe. တွေအကြောင်းမင်းပဲလို့သိထားတယ်လဲစိတ်ယူတဲ့ဘာသာတရားလူအင်အားလက်နဲ့အင်အားအသုံးချလူနဲ့ဆုလူမျိုးများထံမှစစ်တိုက်ယူလာပြီးကိုယ်ကွယ်သောဘာသာဗုဒ္ဓဘာသာသည်အထီးကြီးဆရာလေးလာဆရာအကြောင်းမရှိဘူးမောဘယင်မနူဟာမကုတရာစာဒီမြန်မာနိုင်ငံရှိတိုင်းရင်းသားမျိုးနွယ်စုခုနှစ်ခုအနက်မောမျိုးနွယ်စုကြီးမှာစစ်သက်ပေါက်ဖွာလာသည့်တထုံမင်းဆက်35ဆက်မြောက်ကိုဆက်ခံတော်မင်းဖြစ်သည်မနုဟာဟူသည်မနုမီသောမဟာတမ္မဒါမင်းဟူဆိုသည်ထို့ပြင်မနုဟာကိုသမိုင်းပညာရှင်ကျောက်စာပညာရှင်တို့ကမကုတရာစာဟူလဲဆိုကြသည်အတိပ္ပယ်မှာမင်းများဤမကိုက်တရဖူဖြစ်သည်မနုဟာကိုသူရရကိုမှာမင်းသားဟူ၍လဲခေါ်ကြသည်မနုဟာပကံမနုဟာပူယာမမနုဟာမင်းတင်မိဗျာယုတ်တုတထုံမင်းဇနတ1030s အနု1050ခုနှစ်တိရှိမင်းဇဥဒေနေယာစာမွေဖွာတထုံခွေလောပကံအမည်အပြည့်အစုံစာအိတထုံမင်းဇခမဲတော်ဥဒေနေယာစာကိုကွယ်မှုထေရဝါဒဗုဒ္ဓဘာသာမနုဟာမင်းသည်တိရိတိဘဝနာတိတပါဝါယဓမ္မယာစာဝဲခံတထုံမင်းဖြစ်၏စီဖြူ30စီအရှိလည်းဖြစ်၏ဥရသခင်ရှိတော်မူစေကတထုံပြည်ဝဲမင်းပြုတော်သည်ဟာယာစာမင်းမှစစ်သက်ဆက်နွယ်သူဖြစ်၍လေးကျိတ်80မြောက်တော်မင်းဖြစ်သည်ဟုဆိုသည်တထုံမင်းတို့သည်ဖုံးတကောအာနာဖြင့်ပြည့်စုံ၍ဖျားရှင်သာသနာတော်ကိုအစဉ်ဆောင်ရွက်တော်မူကြသည်မနုဟာမင်းသည်ပကံပြည့်ရှင်အနောယထာမင်းစောခြင်းတိခေတဲ့ပေါ်ပေါက်သည်အနောယထာမင်းစောသည်ရှင်ယဟန်ကဖျားရှင်သာသနာတော်၃ပါးတွင်ပရိယတ္တိသာသနာတော်ရှိမှာပฏิပတ်တိသာသနာတော်ဖြစ်နိုင်သည်ပရိယတ္တိဟုသောပိဋကတ်၃ပုံသည်မရှိချေသည်ဖျားရှင်တည်ရာတတ်တော်မူသောပိဋကတ်ကျမ်းဂန်ရှိသောပြည်ရွာတိုင်းကာသိုလက်ဆောင်လက်နှင့်တင်တောင်းစီ၍ရသည်ဖြစ်မှသာသနာတော်အစဉ်ရှိစွာတည်ရသည်သထုံပြည်တိုင်ပိဋကတ်၃ပုံကိုတိဆုံခေါ်၍အစုံ၃ဝရှိသည်မွေတော်တတ်တော်များရှိသည်ဟုမင်းကြားချက်အရာလက်ဆောင်ပန္နာများစွာစီရင်၍လိမ္မာသောမတ်တယောက်ကိုတာယာချင်ငတ်သောစကားဖြင့်သထုံသို့ဆေ၍တောင်းရလေ၏
တထုံမင်းသည်မကောင်းသောတလုံးဖြင့်ကြီးစွာသောပဋိကစိတ်ရှိသည်ဖြစ်၍မချေမငန်သောစကားဖြင့်ဆိုလိုက်၏အနောယထာမင်းစောလဲထိုစကားကိုကြားတော်မူသောအခါပြင်းစွာအမျက်တော်ဖြစ်၏ထိုကြောင့်နိုင်ငံတော်၌ရှိသောတရေသူခတ်အပေါင်းတို့ကိုဆုယုံတော်မူ၍ဤကြောင့်ချစ်ကြောင်းမှအလုံးအရင်ဖြင့်သာသနာတော်16ဝါတစ်ခုကောဇာတက္ကရာ419ခုတွင်ကိုယ်တိုင်ချီတက်တိုက်ခိုက်၏ကြီးကြောင်းတွင်ကြံစစ်သားငထွေးယူငလုံးလက်ဖေညောင်ဦးပြီးစစ်သူကြီး4ယောက်တို့ရှိပြချီစီ၏အနောယထာမင်းစောသည်နောက်တမပြု၍ချီတက်သည်တထုံမင်းမနုဟာလည်းအနောယထာမင်းစောဤသို့အလုံးအရင်ဖြင့်ချီတက်လာပြီဟု၍ကြားလေသောအလွန်ကြောက်လန့်သဖြင့်မြို့တကားကိုပိတ်ပြီးပြင်မြို့ကိုခဲလုံအောင်လုပ်၍ခံဖြစ်၏အနောယထာမင်းစောသည်ကာလရှိကြစွာဝန်းရန်လုပ်ကြရသည်နောက်တော့သူရဲကောင်းကလာချီပြင်ယတအစီအရင်ဖြင့်တထုံပြည်တွင်သို့ရဲမတ်တော်အပေါင်းတို့ဝင်လာ၍မနုဟာမင်းနှင့်တကွသားမယားအမှုအမတ်တို့ကိုဖမ်း၍အနောယထာမင်းစောအားဆက်လေ၏အနောယထာမင်းစောသည်လည်းတထုံပြည်တွင်မင်းအဆက်ဆက်တို့ကိုကွယ်တော်မူတော်တတ်တော်များအစုံသုံးဝသောပိတကတ်တို့ကို31စီသောထိုမင်း၏စင်ဖြူများပေါ်တွင်တည်၍ဆောင်ယူတော်မူ၏ထိုမှတပါလေကျမ်းတယဟန်တန်ကားတော်ပညာသည်များသူရဲသူခက်အလောင်းရင်တို့နှင့်တကွမင်းကိုပါဆောင်ယူတော်မူခဲ့သည်အနောယထာမင်းစောလဲပေါက်ကံရာမခေါ်ပကံပြည်သို့ရောက်ပြင်ဆောင်ယူတော်မူခဲ့သောတရေသူခက်အစရှိသောပညာသည်အပေါင်းတို့ကိုအတိအစုအကွက်ချ၍နေစီ၏တရရတတ်သောအပေါင်းတို့ကို၎င်းစွာဌာပနာ၍ခေါင်းရင်တော်တိုင်အမြဲထား၍ကိုးကွယ်တော်မူ၏ပိတကတ်တော်အစုံသုံးဝကိုလည်းယတနာအတိပြည်သောပြတ်တတ်တိုက်ထား၍အရေးရာတန်ကားတော်အားတင်ကြားပို့ချရသည်မနုဟာမင်းကိုလည်းမြေကပါအရတိုက်အလုံးအကျွင်းချင်းတကွနေစေ၏မနုဟာမင်း၏အာနုဘော်သည်ကားစကားပြောသောကတွင်မှဆက်ပြောင်ထွက်တော်မူ၏အနောယထာမင်းစောလဲမနုဟာမင်းအဖူးအမြင်လာ၍ဦးချသောအခါချက်တိမွေးညင်းထ၍ထိတ်လန့်ရှိတော်မူချေ၏ရှေလတ်တော်မနုဟာမင်းပုံတန်ခိုးအာနုဘော်ကိုညှက်စေခြင်းငါမနောလင်ပိုင်းတင်စားတော်ပြပြီးတော်ပူရမှာတည်စေ၍ထိုစားတော်ဖြင့်မပြတ်မင်းကိုကျွေးတော်မူ၏မနုဟာမင်းလည်းမဆုံမဆမ်းမစင်မချင်းစားတော်ခေါ်လေ၏ရှေလတ်တော်မိမိခံတွင်မှထွက်သောဆက်ရောင်သည်ကွယ်ခဲ့၏ထိုဆက်ရောင်ကွယ်ရာတွင်မှငါကြံညတော်လည်းမဖြစ်နိုင်ရဟု၍တလုံးချတော်မူ၏ရင်းတို့မှတန်ဝေကရာရှိ၍တန်တရားဝဲခြင်းလေတရွေ့ပူနိုင်သည်ကိုမဖြစ်လို့ဟူ၍ကြီးစွာသောပူရာထက်ဝဲတစ်စုဘယင်းနိဗ္ဗာန်ပြုတော်မူဟန်ပေါင်းလည်းတစ်စုတည်တော်မူ၏ထိုပူရာကိုယခုတိုင်အောင်မနုသာဟု၍တွင်၏ဆိုရစစ်တပ်ပြည်သူပြည်သားများနိုင်ငံရေးသမားများအားလုံးဘာသာရေးခေါင်းဆောင်များစီးပွားရေးသမားများအားလုံးလက်နက်ကိုင်ညီကိုမောင်နှမများအားလုံးညှိနှိုင်းဆွေးနွေးသဘောတူညီခြင်းနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုစောင့်တည်ရန်အားပေးလိုပါတယ်။ဒီလိုညီလာခံသည်အားလုံးအတွက်မျှော်လင့်ချက်ဖြစ်ပါဆုံးမခြင်းကိုခံလို့သို့မဟုတ်တင့်ကိုငါယွန်းရှာမည်တင့်ကိုပယ်ရှင်း၍လူစိတ်ညံရာအရက်ဖြစ်စေမည်ကောင်းကင်ဘုရားအရှင်သာရဖျားမိန့်တော်မူသည်ကားစပြည့်နွယ်ပင်၌အကြံကျွင်းကိုလိုက်၍ဆွတ်တဲ့ကဲ့သို့ထိုသူတို့သည်ဣဒရေလ၌ကြံကျွင်းသောအရာကိုလိုက်၍အကုန်စင်ဆွတ်ကြလိမ့်မည်စပြည့်တီးဆွတ်သောသူကဲ့သို့သင်၏လက်ကိုချင်းတောင်းတဲ့သို့တဖန်တွင်ဦးလောသူတို့သည်နားထောင်မည်အကြောင်းအဘယ်သူကိုငါပြော၍တတိပေးရမည်နီသူတို့နားသည်အယေပြားလီးခြင်းကိုမခံသောနားဖြစ်၍သူတို့သည်နားမထောင်နိုင်ကြဒါဝရဖျား၏နှုတ်ကပတ်တော်သည်သူတို့ကဲ့ရဲ့เสียဖြစ်၏ထိုနှုတ်ကပတ်တော်ကိုမနှစ်သက်ကြထိုကြောင့်ငါသည်ထာဝရဘုရား၏အမျက်တော်နှင့်ပြည့်ဝ၏အောင့်၍မနေနိုင်လမ်း၌ရှိသောသူငယ်များနှင့်စုဝေးသောလူပြိုများအပေါ်သို့အမျက်တော်ကိုငါသွန်းလောင်းမည်လင်မယားအစုံကို၎င်းအသက်ကြီးသောသူနှင့်အိုလွန်းသောသူကို၎င်းသိမ်းသွားမည်
သူတို့အိမ်နှင့်တကွလေယာမိန်းမတို့သည်သူတစ်ပါးလက်သို့ရောက်ကြလိမ့်မည်အကြောင်းမူကားပြည်သူပြည်သားတို့ကိုငါဒဏ်ခတ်မည်ဟုထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူ၏အငယ်ဆုံးသောသူမှဆက်၍အကြီးဆုံးသောသူအပေါင်းတို့သည်မတရားသောစီးပွားကိုရှာကြ၏ပရောဖက်မှဆက်၍ယေဘရဟိရှိသည်များတို့သည်မှုသာကိုသုံးကြ၏ချမ်းသာမရှိသောအခါချမ်းသာဟုပြောဆိုလျက်ငါ၏လူမျိုးသူတို့သမီးအနာကိုပေါ်ရော့စွာကုကြ၏သူတို့သည်ရွှေရှာဖွယ်သောအမှုကိုပြုပြီးမှရှက်ကြသလိုအလင်းမရှက်ကြမျက်နှာမပြတ်တတ်ကြထိုကြောင့်တယောက်နောက်တယောက်လဲကြလိမ့်မည်ငါစစ်ကြောသောအခါနှိမ့်ချခြင်းသို့ရောက်ကြလိမ့်မည်ဟုထာဝရဘုရားမိန့်တော်မူ၏Burma Roman Catholic Church Charbo is not a true Christian, but a false prophet, a violent wild dog inside, and beware of false prophets who come to you in sheep's clothing. Do you pluck grapes from this thorn? Do you pluck figs from a thorn tree? A good tree bears good fruit. A bad tree bears bad fruit. A good tree bears bad fruit. A bad tree cannot bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Matthew chapter 7 verses 15 to 20. The Christian religion comes in one Bible about the seventh day of the original Sabbath day. It is said that God finished all his work and rested on the seventh day. He said, "They shall not enter into my peace." Some had to enter. Those who first heard the good news could not enter because they did not believe. Therefore, for the people of God, there is still a kind of peace left. He who enters into that bliss also has completed his work and is at peace. Hebrews chapters 3 to 10. Sunday is the true Sabbath of Christians, a false Sabbath. Who changed the day of worship from Saturday to Sunday? Why? The vast majority of mainstream Christians go to church on Sunday. Yet the Bible speaks of observing the seventh-day Sabbath. Who changed the Sabbath and why? Who changed the day of worship from Saturday to Sunday? Why? The vast majority of mainstream Christians go to church on Sunday, some regularly, others occasionally. Many are shocked to hear about some Christians actually going to church on Saturday. However, the Bible teaches the observance of the seventh-day Sabbath. So, how did this come to be? History provides some shocking details. The Bible makes it clear that Jesus Christ observed the Saturday Sabbath, and his apostles also observed the Sabbath after his death. Many defenders of mainstream Christianity try to attribute the origin of keeping Sunday to the apostles. Even so, many Sunday-keeping churches have to admit that there is no scriptural basis for switching to Sunday, nor is there any command by the apostles to not keep the Saturday Sabbath. For more about this, see, did the early Christians worship on Sunday? Who changed the Sabbath day? A magazine that reveals the why, not just the what. Since the Sabbath was not changed in the Bible, who changed the day of worship from Saturday to Sunday? When did this change occur? After the death of the original apostles, new ideas began to be introduced into Christianity. During the 2nd century, Ignatius, Justin Martyr, Irenaeus and Clement of Alexandria attacked Sabbath observance. Tertullian followed in the 3rd century. In AD 321, Roman Emperor Constantine established Sunday as a day of rest. And at the Council of Laodicea around 365, the Catholic Church made it illegal to Judaize or be idle from work on the seventh-day Sabbath. These changes were accepted by what had become the majority of Christianity. But scattered and persecuted groups of Christians continued to observe the seventh-day Sabbath and other teachings of the early New Testament Church. Learn more in our free booklets, The Sabbath, a neglected gift from God, and Where is the Church Jesus Built? How could such a major change come about? What were the underlying reasons for the change from Saturday to Sunday? Why was the Sabbath changed to Sunday?
So what made the mainstream Christian church change the day of rest and worship from Saturday to Sunday so long ago? The major causes seem to be a combination of church authority overriding scriptural principles and the influences of sun worship and anti-Semitism. The Catholic Church claimed authority to change scriptural principles around AD 400. Augustine, a respected Catholic theologian, proclaimed that the holy doctors of the Church have decreed that all glory of the Jewish Sabbath is transferred to it, Sunday. Let us therefore keep the Lord's Day as the ancients were commanded to do the Sabbath, quoted by Robert Cox in Sabbath Laws and Sabbath Duties, 1853, page 284. New Call to Action. The Catholic Encyclopedia section on Sunday mentions Saint Caesarius of Arles reinforcing this teaching in the 6th century as well. These men put the changing of the Sabbath in the hands of the doctors of the Church, post-apostolic Church officials. In its section on the 10 Commandments, the Catholic Encyclopedia says, "The Church, on the other hand, after changing the day of rest from the Jewish Sabbath, or 7th day of the week, to the first, made the 3rd commandment, we count it as the 4th, refer to Sunday as the day to be kept holy as the Lord's Day." Here is another instance in which Sunday worship was put into practice based on the Catholic Church's claim of authority to change a scriptural principle. Again, mainstream church authorities will assume it is what the apostles wanted. Other Catholic writers made it clear that Sunday services and worship are not endorsed by biblical teachings, but only by their church's authority. The Catholic Universe Bulletin said in 1942, "The Church changed the observance of the Sabbath to Sunday by right of the divine, infallible authority given to her by her founder, Jesus Christ." The Protestant, claiming the Bible to be the only guide of faith, has no warrant for observing Sunday. In this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. The Catholic Virginian said in 1947, "All of us believe many things in regard to religion that we do not find in the Bible. For example, nowhere in the Bible do we find that Christ or the apostles ordered that the Sabbath be changed from Saturday to Sunday. We have the commandment of God given to Moses to keep holy the Sabbath day, that is the 7th day of the week, Saturday. Today most Christians keep Sunday because it has been revealed to us by the church outside the Bible." Thomas Aquinas, a very influential theologian, wrote, "In the new law the observance of the Lord's Day took the place of the observance of the Sabbath, not by virtue of the precept but by the institution of the Church and the custom of Christian people." These examples make it clear that the Sabbath was not changed to Sunday by Jesus Christ or the apostles, but rather by those who believed they had the authority to change biblical principles. These examples make it clear that the Sabbath was not changed to Sunday by Jesus Christ or the apostles, but rather by those who believed they had the authority to change biblical principles. Since Hebrews chapter 13 verse 8 says, "Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever," it is hard to understand why a change Christ never authorized was made. Origin of Sunday worship. Sun worship. Constantine was the first so-called Christian Roman emperor. Though he did stop much of the persecution of Christians as a whole, it seems he did more to introduce sun worship into Christianity than any before him. Historian Paul Johnson details some of this influence. Constantine was almost certainly a Mithraic, and his triumphal arch, built after his conversion, testifies to the sun god, or unconquered sun. Constantine never abandoned sun worship and kept the sun on his coins. He made Sunday into a day of rest, closing the law courts and forbidding all work except agricultural labor. A History of Christianity, 1976, pp. 67-68. So, a royal decree to rest and worship on Sunday instead of Saturday was made by the Roman emperor, a sun worshipper. Now, thanks to Constantine,
Christians were celebrating on the same day the Mithraics worshiped the sun. This is a blatant example of pagan influence in Christian practices. Christians, now holding services on the venerable day of the sun, became so confused in their worship that, during the reign of Emperor Julian, Johnson notes, the Bishop of Troyes told Julian he had always prayed secretly to the sun, page 67. Thus Christianity took on a major facet of pagan sun worship that lives on today due to Constantine's influence. Worshipping on Sunday. Anti-Semitism and the rejection of the Sabbath. Surging anti-Semitism in post-apostolic times also played a major role in the change to Sunday. The Council of Laodicea in AD 365 decided, Christians must not Judaize by resting on the Sabbath, but must work on that day, rather honoring the Lord's Day, and, if they can, resting then as Christians. But if any shall be found to be Judaizers, let them be anathema from Christ. Canon 29. So, keeping the Sabbath on Saturday was considered Judaizing, which was considered a great evil. Constantine, at the Council of Nicaea in AD 325, was reported by the historian Eusebius as saying, it appeared an unworthy thing that in the celebration of this most holy feast, Passover, we should follow the practice of the Jews. Let us then have nothing in common with the detestable Jewish crowd. Thus, since Christians wanted nothing to do with Jews, they wanted to have a different day for rest.